Déodorant antitranspirant Nivea Men Deep avec une formule enrichie au charbon noir. 48 heures de protection contre la transpiration et les bactéries. Pour une profonde sensation de propreté qui dure. Nouveau déodorant antitranspirant Nivea Men Deep. Nivea Men, ça commence avec vous. Bonsoir à tous, merci de nous rejoindre pour cette nouvelle édition. On y va pour le sommaire. 6 ans après les faits, la prison à vie requise contre Jonathan Ramasawmy pour le meurtre de Léana Gentil. Il a été reconnu coupable devant la cour d'assises ce lundi. Sa sentence est attendue. Il doit payer pour ses actes. Réaction de Mirella Gentil, la mère de Léana. Elle réclame à ce que justice soit faite. Aussi à la une, un étudiant mauricien qui est revenu du Pakistan hier a été testé négatif à son arrivée, mais a été transféré dans un centre de quarantaine après que son vaccin chinois CanSino n'a pas été reconnu. Entre-temps, baisse considérable dans le nombre de cas de Covid-19, 12 cas positifs détectés durant les dernières 24 heures. Les importateurs de ferraille envisagent une augmentation du prix de barre de fer. Le ministère du Commerce lance, lui, une mise en garde. S'il y a une hausse injustifiée, le contrôle des prix sera imposé. À la fin de ce journal, on vous parlera d'un cas d'un Coréen dont le numéro de téléphone est apparu dans la série de Netflix Squid Game. Il vit un véritable calvaire car tous les jours il reçoit des milliers d'appels. Il doit payer pour ses actes. Première réaction de Mirella Gentil, la mère de la petite Eliana, qui réclame à ce que justice soit rendue pour sa fille. Mirella a été entendue comme témoin devant la cour d'assises ce lundi où elle est revenue sur les événements ayant conduit à la disparition et à la mort de son enfant de 11 ans. La poursuite réclame la prison à vie pour Jonathan Ramasawmy. Cet homme de 26 ans a été jugé coupable par la cour d'assises ce lundi pour le meurtre d'Eliana Gentil en avril 2015 à Nouvelle-France. La victime avait été retrouvée morte 9 jours après sa disparition. Elle avait été agressée sexuellement. Si li fer sa, li bizin pey seki li fer, parski seki mo perdi, mo pa pou regagne, mwa. Mo kor pe touzour pe soufer, be selman li, li bizin pey seki li fer. Zordi mo ti al lakour, zordi nou lir lanket, temwagnaz ki mo ti bizin done, mo donn mo temwagnaz. Tou kestion bann inn poz mwa, mo koz laverite avek zot. Mo satisfe seki pe deroule, parski mo atann boukou letan pou zistis pe koumans fer. Ti pre pou gagn 7 an ki nanye mo pa ti pe tande lor la, be aster la mo pe tann enn bann mouvman, be mo bien kontan ki zistis pe resi arive, ki omwin mo pe trouv enn lekleraz isi. Mo dir pe bizin trouve ki koupab la, li pe bizin peye. Mo zanfan bien soufer, e mwa osi mo ankor touzour pe soufer, mo ankor pe pans mo zanfan toulezour. Mo espere okenn dimoun pa repet seki li, li fer ek lezot zanfan ankor, parski nou, nou zanfan, nou ki'nn soufer pou gagne. Me zot pa merite, kouma dir, pou pas dan bann soufrans koumsa. Mo konn li bien lontan, mwa, mo estim li kouma enn kouzin, parski mo tonton so neve sa. Me zordi, mo pa ti atann, sipa li pou pwanyard mwa deryer mo ledo, san mo fer li kiksoz. Kan ou ti pe get li, kouma dir, li pa ti pe montre ou, kouma dir, li ena move lintansion kont mo tifi. Li ti pe repet sanses, mo tifi enn zoli tifi, li ti korek. Pandan 15 zour, nou bien rod mo zanfan partou. Boukou dimoun avek mwa, inn soutenir mwa, nou tou nou'nn rode. Lotorite isi inn bien rode, isi inn donn koudme bien rode tou. Mo zanfan, li ti enn zanfan sinp, net. Li ti pli kontan zwe avek toutan bann tibout, tibout, ti baba pli tipti ki li. Li ti mari sansib net. Jonathan Ramasawmy a été rattrapé par les preuves ADN retrouvées sur les lieux du crime. Il avait plaidé coupable la semaine dernière de l'assassinat. Le juge Lakshmiparsad Aujayeb a informé les parties qu'il fera connaître la sentence ultérieurement. Kersley Tane, Shivani Venkatachelum Chinamon. Lors de son réquisitoire, Maître Jean-Michel Hassen, Senior Assistant Director of Public Prosecutions, a requis la prison à vie pour Jonathan James Ramaswamy. L'avocat de la poursuite a soutenu qu'à aucun moment l'accusé n'a exprimé des remords dans l'affaire ou s'est excusé. Il a souligné que celui-ci a nié les faits dans ses dépositions à la police. Maître Tej Dabicharan, avocat de la défense, a pour sa part invité le juge Lutchmee Parsad Aujayeb à prendre en considération le fait que l'accusé a plaidé coupable et a ainsi économisé le temps de la cour. L'audience de ce lundi a également été marquée par le témoignage de Marie Mireille Gentil, la mère de la victime. Celle-ci a notamment relaté que le 5 avril 2015, elle s'est rendue chez son oncle Patrick Drummond à l'occasion d'une fête qui s'est terminée tard dans la soirée. Sa fille est restée chez son oncle avant de disparaître. Le juge a informé les parties qu'il fera connaître la sentence ultérieurement, car elle a besoin de temps pour étudier l'affaire. Aussi à la une ce soir, ce cas d'un étudiant mauricien âgé de 23 ans qui est revenu de Pakistan hier matin. Il a eu la mauvaise surprise à l'aéroport de Plaisance où il a appris que son vaccin contre la Covid-19 n'est pas reconnu. Cet étudiant en médecine a reçu le sérum CanSino Bio. Sa mère est dans l'incompréhension et affirme qu'avant la réservation du billet, elle avait été informée que ce vaccin serait sur la liste des vaccins reconnus. Elle explique que son fils a été testé négatif à son arrivée et a été transféré dans un centre de quarantaine. Sa mère affirme qu'elle n'a pas fait de provision pour les frais de quarantaine qui s'élèvent à 38 500 roupies. Notre journaliste Mima Omir l'a rencontré, son témoignage. Mo garson, li pe etidie dan Pakistan, li vinn pas konze Moris, li fer so vaksin laba. Isi, kan li rant Moris, bann la pe dir mwa so vaksin pa rekonet. Pourtan ki li pa ti ena kart, nanye, mo'nn fer demars dan lanbasad Moris a Pakistan. Zot inn fer demars, zot inn donn li so kart tou. Me isi, kan li vinn, li pas par Dubai, li vini Dubai, tou, li rant Emirates, li pran li, li amenn li Moris. Moris, zot dir mwa vaksin la pa pe rekonet. La, zot inn met li dan karantenn. Me mo trouve koumadir li tromatize tou inpe, li pe fatig so latet. Minister Lasante inn donn mwa otorizasion ki li kapav rantre avan tou. Mo ti demande, mo ti telefone avan ki mo pran so biye. Enn so koleg ki ti dir mwa ki li gagn drwa rantre, li chek vaksin la tou. Vaksin la so nom CanSino, li dir wi, li rekonet dan Moris. Yer le 3 oktob, li rant Moris a 9h10. Letan li desann, li vini, bann la dir li sa vaksin la pa rekonet, li bizin al karantenn. Be mwa, mo pa ti pare pou al karantenn parski mo ti finn pran tou mo prekosion. Li difisil pou mwa, mo trouv otan larzan pou pey karantenn lotel. Me finalman, letan mo'nn retelefonn sa personn Minister Lasante la, li dir mwa pa kapav fer nanye parski bann la pe dir bizin de doz. Li pe dir 14 zour li bizin res an karantenn. Li inposib pou mo gard mo zanfan 14 zour an karantenn. Li kout 38 125. Zis karantenn. Me pou mwa, li inpe difisil. Tou sa zour la, li deza lekol, liniversite ferme an Pakistan. Li pe res enn kote, li ena enn apartman, li pe res tousel, li pa ti pe vini akoz bizin pey karantenn mem. Kan li tann dir karantenn sorti, lerla mo'nn fer so demars, mo'nn fer li vini, me mo pa trouv enn mwayin ki mo kapav peye, e mo pa dakor mo zanfan res otan zour. Dizon, li res 5 zour, li sorti, parski normalman, li ena so lasam personel, li kapav res dan so lakaz si. Li kapav fer karantenn dan so lakaz, dan so lasam. E ena plizier dimoun ki pe reste dan lasam, ki zot ena sa malad la, zot pe res, tou so tes li fer. Laba 2 semenn avan li ti fer tes, avan 48 er tan li fer tes ankor, li vini, tou negatif. E me dayer isi, kan li rant Moris, laeropor ti sipoze, swadizan zot pe fer bien sever, pa'nn fer okenn tes nanye ar li. Ziska ler isi, dan lotel isi, pankor fer enn tes la. À noter que le vaccin CanSino Bio est fabriqué par une société chinoise, CanSino. Ce vaccin d'une seule prise a un taux d'efficacité de 65,7 %. La société chinoise s'efforce désormais d'obtenir l'approbation de l'OMS afin que son vaccin puisse être acheté et distribué dans le cadre du programme COVAX. Entre-temps, CanSino a accepté de fournir 35 millions de doses au Mexique et 20 millions au Pakistan. Parallèlement, 12 nouveaux cas de Covid-19 ont été recensés durant les dernières 24 heures. Parmi, sept cas sont asymptomatiques, alors que cinq patients ont été admis à l'hôpital ENT à Vacoas. Par ailleurs, plus de 867 000 Mauriciens ont à ce jour reçu au moins une dose de vaccin contre la Covid-19. On se retrouve après cette pause. Nous avons des hauts et des bas. Nous transpirons et frissonnons. Nous changeons. Nous vieillissons. Nous courons. Nous touchons. Nous guérissons. Nous respirons. Licorne Nivea Rich Nourishing. Récompensez votre peau. Do you want to work at the heart of change? Pa rat to sans. Accenture is looking for talented, fluent English speakers to work for its customer service team. If you have a degree, HSC, SC with experience in customer service, feel free to call us on our free toll number 86110, 'cause there may be a job waiting for you at Accenture. We are conducting our phone interviews from the 1st to the 4th of October, 9 a.m. to 9 p.m. More information on our Facebook page. Pa rat to sans. Accenture, let there be change. To ena enn ta salte ki to anvi destroy. Poubel la, li la pou twa. Poubel la tro ranpli, pena plas pou zet li. Ramas li, amenn li kot twa. Reitiliz bann prodwi, wa gagn enn deziem lavi. Resiklaz la, li lor twa. E si to pa konpri, to fer zis teti. Lamann 5 badinn pe atann twa. Si to kontan Moris, Moris, respekte li, respekte li, respe. Si to kontan Moris, Moris, respekte li, respekte li, respe. Si to kontan Moris, Moris, respekte li, respekte li, respe. Si to kontan Moris, Moris, respekte li, respekte li, respe. Ramase, pa zete, ramase, pa zete, ramase, pa zete, ramase. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Mais qu'est-ce qui ne va pas ? Aïe, je commence à perdre mes cheveux, je ne sais plus quoi faire. Attends, j'ai une solution pour toi. Hein ? Quelle solution ? Mama Œuf, bien sûr. Stress, pollution, mauvaise hygiène de vie, autant de raisons qui causent les problèmes capillaires, la chute des cheveux étant la plus courante. Le shampoing à base d'oignon de Mama Œuf se propose comme une solution aux problèmes capillaires. Riche en soufre, potassium et antioxydants, son usage réduit la chute des cheveux et favorise la pousse des cheveux. La kératine végétale régénère et renforce les cheveux en réparant leur structure naturelle. Ce shampoing à base d'oignon est sans danger pour les cheveux colorés. Elle ne dégage pas de toxines nocives. Le shampoing à base d'oignon de Mama Œuf ne contient pas de silicone, du parabène, d'huile minérale et des colorants. Dans un voyage, ce n'est pas la destination qui compte, mais le chemin parcouru. Yugo vous accompagne sur le trajet de la vie. Yugo, application de réservation de taxi. Yugo, Moving Mauritius. Téléchargez l'application Yugo dès maintenant. Une hausse dans le prix de la barre de fer envisagée par les importateurs dans les jours à venir. Ces derniers évoquent une constante hausse du coût du fret et à la dépréciation de la roupie. Les autorités ne l'entendent pas de cette oreille et met en garde contre cette hausse. Si les importateurs annoncent une hausse qui est injustifiée, nous interviendrons pour contrôler les prix, affirme le ministère du Commerce. Une réunion de la dernière chance est prévue demain. Tout à fait autre chose à présent, les services financiers de Maurice, de nouveau ébranlés par les révélations des Pandora Papers, un scandale financier d'échelle internationale mis en lumière par le Consortium international des journalistes d'investigation, des documents faisant état de plusieurs personnalités internationales qui ont eu recours à des sociétés d'écran dans ce qui est présenté comme une tentative d'évasion fiscale. Jusqu'ici, les noms de 17 ressortissants mauriciens et de 37 entités du pays figurent dans ces documents. Pour l'heure, aucune indication si ces révélations auront une incidence sur la décision du Groupe d'action financière de retirer la juridiction mauricienne sur la liste grise. Dans le reste de l'actualité, le commissaire de police réagit après les récents cas d'escapade de détenus par le biais d'une circulaire. Anil Kumar Dip soutient que ce type de négligence apporte un effet négatif sur l'image de la force policière. Le patron des casernes centrales demande plus de rigueur à ses officiers lors de l'escorte d'un détenu. Une enquête a été initiée dans chacun des cas pour déterminer s'il y a eu négligence ou connivence de la part des policiers. Et pour terminer, la série sud-coréenne Squid Game est actuellement le programme le plus populaire sur Netflix, mais un Coréen a eu la mauvaise surprise de voir son numéro de téléphone apparaître dans la série. Depuis, il reçoit les appels incessants de fans avec plus de 4000 appels et messages par jour. Vous le savez, la série Squid Game est disponible depuis le 17 septembre dernier. Cette production sud-coréenne en neuf épisodes bat actuellement tous les records d'audience sur la plateforme de streaming. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci d'avoir été des nôtres. Bonne soirée à vous tous. Ifi Plus, ou nouvo brosir dizital. Top top promo, bel bel sol ek zoli zoli kado zis pou ou. Depi ou portab, ou tablet, ouswa ou ordinater, nek tap www.iflip.mu. Enn sel ladres, www.iflip.mu. Ifi Plus, li enn servis Le Défi Media Group. Ifi Plus, where tradition meets technology. Where tradition meets technology. Do you want to work at the heart of change? Pa rat to sans. Accenture is looking for talented, fluent English speakers to work for its customer service team. If you have a degree, HSC, SC with experience in customer service, feel free to call us on our free toll number 86110, 'cause there may be a job waiting for you at Accenture. We are conducting our phone interviews from the 1st to the 4th of October, 9 a.m. to 9 p.m. More information on our Facebook page. Pa rat to sans. Accenture, let there be change.